Nyob tsev kawg mas. Los tsev. Los tsev. Los tsev, los tsev. Tsis nyuaj siab tej tuaj nrog koj tham. Nyuaj siab kawg na. Nyuaj siab tej tuaj nrog koj tham, vim tsis paub sib hlub sib cav, tuaj nrog koj tham saib seb puas qab thiab. Ob niam txiv sib cev tej tsis pom qab ua neej li ces tuaj nrog koj tham seb ho pib puas cov seb pom seb kaj na has dab laug twb muab mus ua liaj ua teb na. Nyuaj siab tiag na, nyuaj siab tag nrho li. Los peb cov kwv tij neej tsa ces zoo siab tuaj mas. Kuv tuaj ces yog koj nyob tsev ces kuv yuav npias wb haus no. Tsis tas yuav npias li ho, los kuv muab dej muab cawv wb haus xwb. Mas nyuaj siab dhau, kuv kuj npaj tau ob peb puas thiab mas kuv yuav mus pem mus nyiag tab sis mas nyuaj siab dhau ces koj kuj rau ob nyuag pib cawv rau wb thiab tes wb haus qhov no nrog wb mam mus haus npias, mam mus haus npias tim kev tim koj. Yog koj tuaj tsis mob tsi li, haus ib khob dej tas cov phooj ywg tseem tsham tas tes cia mus xwb ces, mus xwb ces lawv yuav mus cas mus tag lawm ces tsuas ob khob dej ces mus coj los qees qees rau wb haus na, xav cas na. Koj tsis cia li koj tseem muab cawv haus thiab ces ua tsaug na. Ok no. Thiab. Lawv pw tom tsev xwb. Lawv pw thiab kuv tuaj nrog koj tsham no tsam tsis tau dab ntub ces lawv ho cem koj na. Xav cas kawg yus ib co tub ces yus yuav raws li yus xwb ces yeej tau lawm, yeej ok lawm. Kuv mas tu tu siab os, los tuaj nrog nej tsham, nej nrog kuv tsham saib kuv lub siab puas kaj no na lawm, xav xav cas rau kuv wb haus pib no, pib no tag ces wb mam haus npias. Ces cov no qab kawg dab laug, cov qab kawg tab sis koj twb haus meej los koj li. Koj mob plab los? Twb tas li na. Kuv twb tsis ua cas saib koj haus ob pib xwb tsis ua li na. Twb tsis muaj dab tsi. Tsw luaj. Koj mus laug ris koj. Twb tsis muaj dab tsi os, txhob xav cas. Koj cov tsis, kuv yuav mus tsev tas lauj. Ua li los? Kuv tsis tau mus tsev los koj mus laug ris rau, tsis kheev na. Ua li mas. Peb. Koj tig kuv xyuas koj saib, yog puas tau sib tsw, kuv tsis tau pom, tig kuv xyuas saib. Tig koj tig kuv xyuas saib. Twb tsis muaj dab tsi li. Xauj tes xauj saib tsam koj dag kuv xwb ne. Koj twb rau cawv haus no koj tseem, koj tig tsis dag. Ua cas ris ntub tas li os. Yog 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 yog, tas li kuv tes tsw tsw no ntuj los ris tas tiag lauj. Dab laug koj mas, koj lub plab koj mas xyov yog cas koj rau cawv wb haus thiab koj cia cov no cas ua tab sis kuv twb tsis ua cas thiab na. Cov no ntshe yog cov no kub cawv puas tas ntshe lawv haus kuv muaj tsis tshua xis neej thiab, lawv hais tias muaj tsis raug dab neeb thiab no ntshe, dab neeb ntshe muaj tsis zoo li no xwb, txhob xav li cas. Hais mas li tab sis tsam qhov tag koj mus, tom kiag tab tsam koj mus kis kuv vij kag. Yog xyov pem tiag, ib puas tas cov li phooj ywg tuaj ntawd, lawv twb tsis ntoo ntaub npog qhov ncauj lawm thiab ntshe tsis paub li los, zaum no ntshe ib tog tuaj ib tog tsaug lawm xwb os. Dab laug, koj hais koj mas tsam ib koj mag kuv vij tom kev lawm thiab, koj mag kuv vij tom kev thiab, koj tias koj mob plab tsam koj mag kuv vij tom kev thiab. Wb ho pib no ces wb so xwb, wb ho pib no. Ua li los yij, tseem tsham txiv kab. Ua yog koj twb rau kuv tau mas. Koj rau wb haus tias haus kom tas. Haus kom tas los. Kuv ntshai tsam koj mas kuv vij tej tias kuv tsis txhom tais koj, kuv tsis pab tais koj, kuv tsis txhom koj tes na, koj nam nyob koj mus tsev. I love you more than I can say you now. Mam sib ntsib dua. Txawj mus tsev kiag, mus plas tag mus no, twb los ib nrab nrab hauv ris thiab los yawg txawj mus tsev kiag laj tos tag mus ntawd li, tsis pom qab mus hloov ris kiag thiab. Poj niam no twb tsis ntxhua ib lub ris kiag thiab li es, xyov li lauj, hmo no ntshe yuav kawg nrog aub pw nram zoov ncas lauj. Li los ntshe kav liam ib, tsis yog yus tes ntshe lawv tsis tuaj tsham yus thiab, lawv twb nyuaj nyuaj siab thiab ces. Ua tsis tau lawm.